Oh, hei aha māku? Kei aku ringaringa ināianei. Hei aha mā tātou ērā whakaaro? Hei aha māku? Pai noa iho ēnei tukemata. Kei te āhua tonu o te perehana e tia. Kei te āhua tonu o te, te tirohanga e Kel. Kei te āhua tonu o te wahine ka pā ki taku kiri. Ehara ēnei kōrero i te aha. Oh, ehara ēnei kōrero i te aha. E kahi, ehara ēnei kōrero i te aha. Kia māmā o kōrero. Kia ora e Tia. Oh. Oh. Perehana. E te mate, kei te pukuriri tonu koe. Hara mai, hara mai. Hara mai ki konei. Mm. Oh, o titiro. Kāri, māu tēnei whānui. Meri Kirihimete e moko, aroha nui kui kui. Hai, ko he hoki te hari mai ki konei. Oh, hei aha māku, kei aku ringaringa ināianei. Yeah, me whakahoki pea ki te poutāpeta e tia. Kei te āhua tonu o te perehana e tia. Titiro, he perehana nui! Oh, mea huaki, ne? Ka pai. Oh! Oh! He perehana nui! Oh! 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 Whakamātauhia, pēhia taku ringa? Oh. Pēhia? He kōrero Māori koe. He kōrero Māori hoki ahau. Oh! Hara mai tētahi āhua. Oh! Oh! E pene, e pene. Ai, ai, ai. Anei taku pātene. Pēhia? Oh, i rongo koe i tēnā? Kei te karanga tētahi i tō ingoa. Oh, he ingoa kakara pai, nē. I rongo koe? Piu. E rua, e rua. E tia, oh, e tia, e tia. Ehara ēnei kōrero i te aha. Haere mai ki te noho. Kei te matakū koe. Hei! Kore te kaiwhakangau poaka e mataku, e noho hoki ki runga i ngā pera. Ka noho au ki roto i te puihi, ki te wananga. Hoi anō, kei te aha tāua i tēnei wāhi rerekē? He wāhi whakapaipai kanohi, hutihuti tukemata. Koinei te karawhiu i Ahitereiria e kai. Hei aha māku? Pai noa iho ēnei tukemata. He tukemata whakangau poaka ēnei. E ai rā ki a koe, hakurara ana tō āhua, ānō nei he rawakore. Āe, rawakore. Kai te moe koe hea tēnei mea te rawakore? E, e, e Kahi. E Kahi, ehara ēnei kōrero i te aha. Kia māmā ō kōrero. Ko taku hē. Tahō ana taku hautō i tō rerehua, e hine. Kaiwhakangau, tukua. Durn. Durn. Pōhēhē au kāore koe i te pīrangi. Oh, kei te āhua tonu o te wahine ka pā ki taku kiri. Mōhio nei koe ka mamae. Pēnei i tērā. E kore te kaiwhakangau e mamae. Kia ora. Kua rite? Āe. Karawhiua. Ooh. He maha tonu ngā kaiwhakangau ka pēnei nē? Mhm. Mm. Ooh! Woo! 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 Ātaahua? Āe. Oh! Wowowiwo! Oh, e kai. Oh, kua taho noa tō hautoa i tōna rerehua? Nē? Kāo? Haere tonu. Haere tonu. He whawha. He aha? Ine, Carlos. Ira, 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 ira. Oh, anō nei ko Kōpū e rere ana i te pae. Woo! E hara, e hara. Me kōrero te rawe o te tou. Oh, kia ora, titiro. Kei te āhua tonu o te tirohanga e Kel. Kei te rawe mai ā muri. He rangi anō pea ā mua! Oh, Carlos, kāti rawhe, kua tarahae noa iho koe. Oh, ehara ēnei kōrero i te aha. E Kel! Tīkina atu! Tīkina! Tīkina atu e Kel! Tīkina! Tīkina! Tō reo, tō reo. Tārini, hei aha mā tātou ērā whakaaro? He rerehua noa atu koe. Kei raro te wahine rā e putu ana. Kōrero e hine. Kōrero. Kōrero. Ki runga! Ki runga ngā tou. Ki runga tātou. Matua. Oh, kao. Oh, ah, kao. Ki mua, ki muri. Woo! Ka pai tēnei rā hākinakina.